Guys, tuwa tag isda guys. Yan guys, so painit na tayo ng tubig. Yan guys, malapit na siya kumulo. So ito naman yung ano natin guys, isda. Ayan, lapu-lapu. Yan guys, pareho guys. Yan, lapu-lapu. 3 piraso lang naman yan guys. Almusal ba? Yan guys. Tapos ito naman yung kamatis natin na lagyan natin ng ano, itlog malat. Yan guys. Itlog malat. Kulang pa yung itlog malat natin. Maghanap pa tayo. Yan guys. Tapos ito naman yung malunggay natin guys. Yan guys. Oh. Yan ang ilagay natin sa tinula natin. Tinula isda. From backyard lang yan guys. Na malunggay. So pag kumulo na to guys, lagay na natin yung isda. 2,000 years later. Pinambuka na guys. Karagada na guys. Baka na ito isda guys. Ilunod na to guys. Wow, lapu-lapu yan guys. 3 piraso guys. Sino natin guys? Guys. A few moments later. Wow guys, ito na guys. Luto na guys. So, tikman muna natin guys. So guys, nang tinula natin, ayan, mag-almusal na tayo guys. Samahan nyo kami guys. Let's go!